Лука. Икенсе бүлек. Ул көндәрдә Август Кайсар тарафынан тотош Рим империяһында халык исәбен алырга дигән буйрук бирелгән. Был халык исәбен алу тәүге тапкыр Сурия менән Квирини идара иткән мәлдә үткәрелгән. Исәпкә алыныр өчен һәр береһе үз калаһына киткән. Юсуф та Галилеялағы Назара калаһынан Яһудияләге Вифлеемга, Давудтың туган калаһына юлланган, чөнки Давуд нәселеннән булган. Ул исемлеккә теркәлергә үзенә ярешелгән Мәрьям менән бергә барган. Мәрьям авырлы булган. Улар Вифлеемда сакта Мәрьямдың бала табыр мәле еткән. Мәрьям үзенең беренче балаһын, улын тудырган. Ул уны юргәккә төреп, мал утлыксаһына һалган, чөнки кунакханала урын булмаган. Бернисә көтүсе ошо төндә шул тирәләге яланда һарык көткән. Капыл улар алдында Раббының бер фәрештәһе пәйда булган, һәм уларҙы Раббының данлы балҡыуы солғап алған. Көтөүселәр бик ныҡ ҡурҡҡан. Ҡурҡмағыҙ, Тигән уларға фәрештә. Мин һеҙгә бөтә халыҡ өсөн ҙур шатлыҡ булырлыҡ ҡыуаныслы хәбәр килтерҙем. Бөгөн Дауыттың ҡалаһында һеҙҙең өсөн ҡотҡарыусы тыуҙы. Ул Мәсих, Раббы. Бына ошо билдә аша һеҙ баланы танырһығыҙ. Ул мал утлыҡсаһында биләүле ятыр. Ҡапыл фәрештә янында бик күп фәрештәләр, күк ғәскәре пәйҙә булған. Улар Алланы данлаған. Бейек күктәрҙәге Аллаға дан, Алланың үҙе һайлап алған һәм яратҡан кешеләренә ерҙә именлек булһын. Фәрештәләр күккә күтәрелгәндән һуң, көтөүселәр бер-береһенә: Әйҙәгеҙ, Вифлеемға барайыҡ. Раббы әйткән урында булып, был хәлде күрәйек. тигәндәр. Улар ашығып Вифлеемға килгән. Унда Мәрьям менән Юсуфты һәм мал утлыҡсаһында ятҡан баланы тапҡан. Сабыйҙы күргәс, уның тураһында үҙҙәренә хәбәр ителгәнде һөйләп биргәндәр. Көтөүселәрҙең һөйләгәнен тыңлап тороусыларҙың барыһы ла хайран ҡалған. Мәрьям иһә быларҙың бөтәһендә йөрәгенә һалып ҡуйған һәм шул хаҡта уйлап йөрөгән. Көтөүселәр ишеткән һәм күргәндәренең барыһы өсөн дә Алланы данлап һәм маҡтап көтөүҙәре янына ҡайтҡан. Барыһы ла фәрештә әйткәнсә булған. 8 көн үтеп, баланы сөннәткә ултыртыу ваҡыты еткәс, уға Ғайса тип исем ҡушҡандар. Мәрьям балаға уҙғанға тиклем үк фәрештә уға ошо исемде биргән булған. Муса ҡануны буйынса таҙарыныу йолаһын үтәү ваҡыты еткәс, Раббы алдына килтереү өсөн Мәрьям менән Юсуф баланы Иерусалимға алып барған, сөнки Раббының ҡанунында Һәр беренсе туған ир бала Раббыға бағышланырға тейеш. тип яҙылған. Шулай уҡ Раббы ҡанунында әйтелгәнсә, 2 урман күгәрсенен йәки 2 күгәрсен балаһын ҡорбан итеп килтерергә тейеш булғандар. Ошо ваҡытта Иерусалимда Симеон исемле тәҡүә һәм Алланы ололаусы бер кеше йәшәгән. Ул Израилгә йыуаныс килерен көтөп ғүмер иткән изге рух менән һуғарылған булған. Изге рух уға: Раббы тарафынан ебәрелгән Мәсихте күрмәйенсә үлмәйәсәкһең, тип әйткән. Симеон изге рухтың ҡушыуы буйынса Алла йортона килгән. Атаһы менән әсәһе Муса ҡанунында бойоролғанды үтәү өсөн баланы Алла йортона алып килгәс, ул сабыйҙы ҡулдарына алған да Алланы данлап былай тигән: Хәҙер инде хаким, һиңә хеҙмәт итеүсе был донъянан именлек менән китә ала. Сөнки вәғәҙәңде үтәнем. Мин һинең ҡотолоуыңды үҙ күҙҙәрем менән күрҙем. Уны һин бөтә халыҡтар алдында әҙерләнең. Ул мәжүсиҙәргә асылыш алып килеүсе яҡтылыҡ һәм һинең Израиль халҡыңдың даны. Ғайсаның атаһы менән әсәһе Симеондың бала тураһында әйткән һүҙҙәренә ғәжәпкә ҡалған. Симеон уларҙы фатихалап, баланың әсәһе Мәрьямгә: Был бала Израилдә күптәрҙең түбән төшөүенә һәм күтәрелеүенә сәбәп булһын өсөн илаһи билдә итеп һайланған. Был билдәне кире ҡағырҙар. Шул сәбәпле күптәрҙең йөрәктәрендәге уй-фекерҙәре асылыр. Ә һинең үҙеңдең күңелең аша ҡылыс үткәндәй булыр. тигән. Унда Асир нәҫеленән Фануилдың Анна исемле пайғамбар ҡыҙы ла булған.
Инде өлкән яшьтәге был ҡатын кейәүгә сыҡҡас, ире менән 7 йыл гына йәшәп, тол ҡалған һәм уға әле 84 йәш булған. Анна һәр ваҡыт ураҙа тотоп, доға ҡылып, Алла йортонда көнө-төнө Аллаға хеҙмәт иткән. Ошо ваҡытта Анна улар янына килеп, Алланы данлап, Иерусалимдың ҡотҡарылыуын көткән кешеләрҙең бөтәһенә лә бала тураһында һөйләп биргән. Мәрйәм менән Йософ Раббы ҡануны талаптарының бөтәһен дә үтәгәс, Галилеялағы үҙҙәре йәшәгән Назара ҡалаһына ҡайтып киткән. Бала иһә үҫкән, нығынған һәм зирәк аҡыл туплаган. Уға Алла үҙенең фатихаһын биргән. Ғайсаның атаһы менән әсәһе йыл һайын Иерусалимға ҡотҡарылыу байрамына йөрөгән. Ғайсаға 12 йәш булғанда улар ғәҙәттәгесә байрамға киткән. Байрам көндәре тамамланғас, Йософ менән Мәрйәм ҡайтыр юлға сыҡҡан, ә үҫмер Ғайса Иерусалимда тороп ҡалған. Атаһы менән әсәһе быны һиҙмәгән, башҡалар менән бергә ҡайтып киләлер тип уйлаған. Бер көнлөк юл үткәндән һуң, уны туғандары һәм таныш-белештәре араһынан эҙләй башлағандар. Таба алмағас, Ғайсаны эҙләп Иерусалимға кире килгәндәр. 3 көндән һуң уны Алла йортонда тапҡандар. Ул ҡанун уҡытыусылары араһында уларҙы тыңлап, һорауҙарын биреп ултырған. Ғайсаны ишеткәндәрҙең бөтәһе лә уның аҡыллы яуаптарына хайран ҡалған. Атаһы менән әсәһе уны күреп аптыраған. Улым, Тигән әсәһе: ни өсөн беҙҙең менән улай иттең? Атайың менән борсолоп, һине эҙләп бөттөк. Мине ниңә эҙләнегеҙ? Атайым йортонда булырға тейешлегемде белмәнегеҙме ни? Тип яуап биргән Ғайса. Ләкин атаһы менән әсәһе уның әйткән һүҙҙәрен аңламаған. Ғайса улар менән бергә Назараға ҡайтҡан һәм бар нәмәлә уларҙы тыңлаған. Ә Мәрйәм быларҙың бөтәһен дә йөрәгендә һаҡлаған. Ғайса иһә үҫкән, аҡыл туплаган, Алланы ла, кешеләрҙе лә ҡыуандырған.